Sa ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Sa vinaka, vinaka na sema mai. Kemudou mai Australia. Bula vinaka Vawaqi ni Sanini, kei nomudou matavuvale. Bula mai Sydney. Bula mai Amerika. Bula tale ga mai Viti. Vinaka na sema mai. Sa. Ia, isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Qo sa oti tiko qo na 8 na 16 na miniti ena noda vanua mai Viti. Siga Tabu tiko na ika11 ni siga ni vula o Julai. Qo keitou siga Vakarauwai tiko qo e Hawaii, qo e ika10 tiko ni siga, sa oti tiko qo na 10 ena bogi. Vavinavinaka sara tiko yani vei kemuni kece na nomuni sema tiko mai ena vula oqo eda gade sara tiko ena yasana o Rewa, na vula icukicuki. Eda marautaka ni tiko e dua na ituvatuva ena porokaramu oqo meda veitalanoa ena noda vosa sara ga, vosa ga vakaviti, vosa vakaitaukei. Ka da sureti ira tiko mai na wekada ena veiyasana, ena veiyasai Viti, era sa mai noda vulagi tiko. Tekivu mai na vula i Nuqalevu, eda sa gade tiko ena yasana o Nadroga na Vosa, sa da qai gole ena yasana o Ba, oti ya sa da qai gade ena yasana o Ra, oti da gade sara ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Sa da qai siro sobu tale mai na yasana o Tailevu. Ia na vula sa oti, na vula i Werewere, eda gade sara tu kina i Kubunaiwai, ena yasana o Lomaiviti. Oti ya sa da gole tale mai qo ena Viti Levu, ena yanuyanu levu Viti Levu, ka da mai gade tu kina qo ena bucabuca rairai totoka ni yasana vakaturaga o Rewa. Ena siga vinaka nikua, e tiko e dua na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi taukei, ka solia tiko mai na nona gauna me mai talanoa kina o koya vei keda na siga nikua. Keirau veivosoti tiko yani ni keirau bera na neirau tekivu nikua, ni keitou veimarautaki tiko mada ga vakaveiwekani. Tuva mada na kawa, sema tiko na veitalanoa ni se bera ni keitou sema yani ena veitalanoa nikua. Ka vavinavinaka sara tiko vua na marama oqo ena nona solia mai na nona gauna me mai talanoa vei keda na siga vinaka nikua. Meda sa na vakabula sara yani vua, ni bula vinaka Doctor Winifereti Nainoca. Bula vinaka, bula vinaka Doctor T, bula vinaka na vei ira kece na marama, na turaga, na gone ra vakarorogo tiko mai veiyasai vuravura. Ka dokai vei au meu mai tomani kemuni Doctor T na bogi nikua. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu solia mai na nomu gauna me daru mai veitalanoa. Lelevu sara na veiwekani era sema tiko mai nikua ena veiyasai vuravura, na nodra na vakanuinui tu ni dua na talanoa rogorogo vinaka eda na veiwasei kina nikua. Eda vakavinavinaka vei ira kece na wekada ena yasana o Rewa era sa ra mai vosa oti ena ivatavata qo. Tiko tale eso sa tuvani tiko ena vica na macawa sa tiko e matada. Ia nikua eda na solia sara ga na noda gauna meda na rogo italanoa mada vua na marama oqo ni vuqa vei keda eda sa raici koya ena vuqa na itavi lelevu e qarava tiko na noda vanua mai Viti. Sega wale ga ni vanua e Viti, e rabailevu na nona cakacaka ena wasa Pasifika. Taumada, Doctor Wini, ni se bera ga ni tekivu na nodaru veitalanoa, ke rawa ga ni o ni vakamacalataki kemuni mada na nomuni koro, koro ni vasu, na vanua o ni susu mai kina, me yacova mai na tiki ni gauna daru veitalanoa tiko kina oqo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu marama kai. Meu vakamacalataki au mada vakalailai. Na noqu koro mai Naivilaca, mai Noco, mai Rewa. Na noqu tubutubu turaga i Somakutu, na tinana mai Taci, mai Rewa tale ga. O keitou na neitou yavusa, au vakarorogo tiko nomudrau veitalanoa na turaga veiwatini na chat, ni bera neitou gole mai ke. Dou tukuna tiko baleti iratou na yavusa vulagi mai Nasilai, Tailevu vata kei Nasilai mai Rewa. Io, o keitou qo veiwekani voleka sara baleta ni ra lako mai na tubu i keitou, tekivu mai Nakauvadra, gole mai Nayavu, gole sara mai Bau, sa qai mai keitou gole mai na yasayasa qo vakaTailevu Rewa. E rua na koro qo, rau na yavusa vulagi, na Nasilai mai Tailevu, Nasilai mai Rewa. Sa qai rau gole, sa rau qai vo tiko mai e rua na turaga qo, me rau liuliu ni lakolako, me rau sa qai mai yaco mai Rewa. Na gauna rau yaco mai kina i Rewa, qai laurai ni rau matai na qoli, na Roko Tui Dreketi sa qai kerea me ratou tiko i kea, ratou qoliva na kena. O ratou vakatikotiko na gauna edai mai Nukui, na koro Nukui, na mata ni koro Nabadua. Sa qai kerekere yani na turaga na Tui Noco me dua tale ga nona dau qoliva na kena. Sa keitou qai mai gole mai kina i Naivilaca, na yaca ni tou koro makawa Veisinu. Keitou sa qai mai toka i Naivilaca, o keitou na mata ni koro naba rua. Na mata ni koro naba rua, ia na veikoro kece, na neitou turaga dau Noco, na neitou tokatoka o keitou na bete. Na neitou tokatoka i loma ni koro. Na tinaqu, dau veitalanoa tale tiko ga au mani mai dredre tiko yani na ni bera ni tou tekivuna qo. Na tinaqu na marama ni Levuka vakaviti. Marama ni Levuka vakaviti, na tinana ga na marama ni Lasakau mai Bau. Ya na marama tinaqu. Na keitou lewe 10. Sorry, keitou lewe 12 vei tamaqu. Ia, o tamaqu e rua nona lewe ni vale, noqu na keitou lewe ciwa kina, keitou sa leqa yani e tolu, keitou sa qai vo ga qo lewe ono. O ratou na taciqu, ratou vasu i Cakaudrove, ratou le tolu na yalewa. Na noqu vuvale, o yau vawati Nadroga i Laselase. Na noqu lewe ni vale, o koya na tinana mai Samoa. O ratou tina Samoa tiko. E tolu nei rau, e va nei rau gone, na kavani nei rau gone, na luveiganequ, keirau mai susuga. Ia koya sa vawati, sa tu sara mai Nauru. O ratou na le tolu, rua na tagane, dua na yalewa. Na yalewa sa qai vawati tale i Nasama. Ira na makubuqu ra gone kece ni Nadroga. Ia, o rau na luvequ tagane rau sa qai kauta mai e rua na gone yalewa totoka, rau noqu tau, dua mai Ono-i-Lau, dua mai Namuka-i-Lau. Na noqu vuli, baleta ni rau vakalesilesi, cakacaka vakalesilesi tamaqu kei na tinaqu. Tamaqu a district officer tu na 1960s, kalougata sara kina meu lai butuka so na vanua ina yasana o Viti. Vuli mai Nausori District School na noqu na qasenivuli. Sa qai gole yani Adi Cakobau, kedaru vata, Bulou. Au sa qai gole i USP, lai caka Bachelor of Science kina na Chemistry and Biology. Sa qai gole na gauna e liu a tu na iTaukei, na Fijian Affairs Board Scholarship. Koya au lai vuli rawa kina i Australia va na Masters ni Environmental Science. Sa qai gole i Niusiladi meu lai cakava kina na PhD. Fiji Government Scholar, na Fijian Affairs Board Scholarship tale ga. Na gauna sa oti mai kina na MSc, qo meu tukuna vei kemuni na sa caka o MSc se Masters ni sa veicegu i kea. E dua na wekaqu o David Tudreu. O David qo na watina na gane, na dauvequ, na gane ni noqu lewe ni vale. Dau veigauna ga keirau sa tarogi o koya, sa cava tiko na PhD, Aunty Wini? Matai ni gauna au tukuna kina vei au, via vacuki koya sara ga. Na veigauna kece koya tarogi au tiko vaka e tea tiko dua na kau me tubu tiko, e? Io. Qai dua tale na gauna keirau qai sota, sa tukuna, sa apply oti, sa scholarship, sa vakarau lako. Vinaka vakalevu na FAB scholarship. Na gauna oqo sa sega tu na scholarship ya. Keda masulaka tiko na noda vanua, da masulaka tiko na matanitu. Na veisau na gauna, na sega ni dua tu ga na ka, baleta keda na tamata masulaki, da tamata lotu. E dua na gauna lesu tale mai, au vakabauta, noqu masu me na lesu tale mai na FAB scholarship qo. Baleta keda na iTaukei, e ni dau veitarogi o keda me da rawata ga na 50%. Kila, i tale na kena vo me 50 ga. Ia na gauna sa na vaqara kina na scholarship ni master, sega, o ratou vinakata na GPA me tiko i cake. Na gauna oqo sa qai vakauqeta na yaloqu niu raici ira na gone era sa vuli tiko na gauna oqo, sega, era sa vinakata sara ga na A, na GPA me lako i cake. Au a via qasenivuli ga vakataki noqu na. Koya au lai tini kina me 20 na yabaki meu qasenivuli tu kina. Tiki ni gauna oqo au via dusia lesu kece na veivakalougatataki vua na Kalou. Baleta na Kalou na vurevure kece ni veika kece. Vei tale ga na vanua da tu kina, na ka da kerea tu me da masulaka ga i cake, vosa ga i cake. Koya na qai lai dolava na katuba qo, sogota koya qo, e ga au kila koya lako kece mai kina na veivakalougatataki ni noda bula. Au via tukuna tale ga na noqu dau rokova, na noqu dau doka, au dau admire-taka, na vosa vakarewa, e? Na marama qo, na gone marama na bale na Roko Tui Dreketi. O Rotei Kepa, na nona veiqaravi. Vata kei ni da sota vata kei koya na vosa ni veimaliwai. Vaka ga da tu the same level tu, e? Na veimaliwai kei na nona cici vaka tu na yasana, veivakauqeti. Oti au sara vakavi, meu lai vosa vei iratou kece na turaga na duitui, me na veitikina mai Noco, mai Rewa, me baleta na raravi sa ni copper mining e caka tiko mai Namosi. A sureti au tale ga meu member ni Provincial Council. Na gauna qai kerea kina na UN, au cakacaka tiko kina, e rawa ni au member ni Provincial Council, baleta na keimami cakava kece ya, ke dua na vanua e kerei iko ni o cakacaka na UN, mo lai member ni dua na board se cava, keda na kerea e liu. Baleta ratou na qai tukuna mai ethics. Kevaka it's a conflict of interest, se sega. Ratou qai mani tukuna mai vei au ni sega ni rawa ni member ni Provincial Council. Koya e sa rarawa kina na yalo, ia sa toso tiko ga na bula. Doctor T, au via vakavinavinaka tale ga baleta na nomuni cakava tiko na platform qo. Me rogo kina na domoda, me caka kina na veitalanoa. Me caka kina na veitalanoa. Dua na ka noqu rerevaka tu na mai vosa na bogi nikua, Baleta so dau broken English, so dau broken Fijian tiko. Baleta ni na kaukauwa ni vosa ni tinaqu, koya vosa ga vei keitou va na vosa ni tina, na vosa ga vakabau. Ia o ratou na ganequ, ratou matai sara na vosa vakarewa. O ratou na vaka ga ratou noqu veitamani, tinadratou marama ni Samoa. Ratou sega ni vosa vakasamoa, ratou vosa ga vakavalagi, ratou vosa sara vakamadroga. Io, via tukuna tale ga i ke dua na ka ni bera niu lako yani ena ikarua ni taro. Dua na ivola vakaraitaka vei au na noqu lewe ni vale nikua. Na Fiji Times, Sunday Times, na tiki ni pepa naba 7. Volavola tiko kina dua na marama, o Jean Hatch. Na o koya qai na tukuna tiko baleti keda na kawa iTaukei. So na vosa qai vakayagataka o koya, generous, loving iTaukei vuvale. Baleta kedatou levu na gauna ni sa yaco tu na so na ka noda bula, sa da raici keda sobu tu. E keda na kawa iTaukei. Sa qai tukuna tiko o koya na nona ivola qo na Letters to the Editor. There is no people like our iTaukei. No, the community is second to none. Vakayagataka tiko na vosa na iTaukei. Thank you for showing me how to live and be a deeper, kinder, caring human being. Your poetic, philosophical acceptance of life and all its unfairness, you take it in your massive, generous stride, and you laugh it off when all you possess floats off down the river in a hurricane. E o keda. E? Who does that? Taroga tiko o koya va na ivola qo, Letters to the Editor. Fijians, your resilience and courage in the face of calamity is unique. Because of the vanua, the heart of iTaukei. Please, beautiful, generous, strong, proud, and yet humble people. Ni wilika na ivola qo, e sota vata sara ga na vosa nikua, but so na ka qo via kauta mai meu vakauqeti keda. Dua na ka ni o ni tukuna tiko ni dou, na noqu cakacaka, levu na voleka ni veivula ga au vuka tiko na dua na yanuyanu na Pasifika. Baleta na noqu cakacaka keitou qarava e ciwa na yatu yanuyanu na Pasifika. Ni da yaco ni kea Marshall Islands, Nauru, Tuvalu, na levu ni turaga marama iTaukei ra sa tu mai kea. Dua na ka vinaka me da lai moce tu va na dua na hotel na yanuyanu tani. Qai da rogoca na veivosaki vakaviti ka tubaleka i tuba. Kedatou ya. Na sevens. Kedatou na sevens players in the world. Totoka na rakavi na bogi. Totoka. Na ka tou rawata, io. Dina. Peacekeeping, na peacekeeping mai na Middle East. Kalougata sara ni muria tu noqu cauravou. Koya e vuniwai tiko i valenibula, qai secondment, au mani gole sara tu kina i na Middle East. Au kidacala ni dua sa tukuna mai, qo mai volivoli ke, mai raica na ka qo. Vaqo, sa mai tu kina sitoa tale tu ke dua na kai Viti, sega. Qo ira sa kena marama lako mai ke. Era taleitaka na noda lako yani yagona, nodra cakacaka na lai peacekeeping tu. Na yalo ni veiqaravi e tu vei ira na wekada ra tu mai Amerika. Koya era best caregivers tu kina. Sega ni rawa ka tu ga baleta na ilavo, na loloma dina. Na noda gone era sa sega ni tu mai Bolatagane. Unparalleled. E? Qo vosa tiko baleta na iTaukei. Sega ni dua tale na ka tamata. Keda, baleta beka ni da lotu vakaukaua, da vuki mai na cannibalism, da sa lotu ka dina. Io, ya ga, marama kai, na ka baleti au kei na noqu nanuma. Na kena ikatolu, kemuni a kerea tiko meu a tukuna vakalailai baleta na noqu cakacaka. Meu tukuna ga, e levu ra via cakacaka na UN, meu tukuna sara vakadodonu. O yau sa voleka ni 12 na yabaki noqu apply tiko na UN, au sa qai tauri. Sega ni yalolailai, se tadra mai na 1995 au sa tekivu. Raica ga dua na UN vacancy, apply yani, apply yani. Ia sa lesu sara mai na vuli, o sa qai, sa gauna ga ni Kalou. Sa oti, me qai 2011 sara, o sa qai 2012, o sa qai tekivu kina na UN. Oti qo dua na tabana na Resilience and Sustainable Development. Kevaka ga ni a lataki au mo share screen. Donu. Baka ni o share screen, e? Donu vinaka. O, lelevu sara ga qo ra dau lomatarotarotaka tu na cakacaka, e? Ra vinakata tu me ra cakacaka ena UN. Raica qo, 12 na yabaki vei kemuni na varogo tiko mai, e? Na nona vola kerekere tu na marama qo, sa qai mai 1995, sa qai curu tu na 2012. A dua dina na vosota na noda dau vaqara cakacaka, se noda vola kerekere, me da kakua ni yalolailai. Kua ni yalolailai, ni da vakabauta tiko ni na rawa ni tadola na matanikatuba, da masulaka na noda ilakolako, ena rawa. Na gauna ga ni Kalou, e, vinaka sara vakalevu. Na cakacaka au cakava tiko na UN, qo, na cakacaka au cakava tiko na UN, baleta na UNDP, na cakacaka na UNDP qo. Na Resilience and Sustainable Development. Na ka keitou qarava, na neitou tabana, vinaka vakalevu na turaga ni keitou le 70 tiko, na tiko na tabana qo, na gauna mada ga qo, o yau liutaka tiko na tabana qo, team leader tiko ena tabana qo. Veiqaravi na ciwa na yanuyanu Pasifika, keitou cakava tiko na climate change, veivisa ni draki, na mamaroroi ni noda yaubula, na vuri ni livaliva, renewable, ka lako kina na hydro se efficient energy, de vaka tale ga kina na disaster management. Qo kece na ka keitou cakava tiko. Ecosystem based management, sustainable livelihood. Da vakamuria sobu sara mai, e lai yaco sara ina TEK. Kila dua na ka na noqu vakavinavinaka. Sega niu raici iratou sobu kina na marama turaga ni Tuvalu, se Kiribati, se Marshall Islands. Ni da lako nodra yanuyanu, low-lying atolls. So na vanua ya na bump i gaunisala, ya sara ga na highest bump on the island. Ni na so na vanua ya, na kena, na width ni gaunisala, ya sara ga na yanuyanu. Sa koya sara ga ya. Da qai vakavinavinaka ni ra lako tu mai na tukada, ra mai digia tu dua na vanua levu vakataki Viti, levu tu na kena uciwai. Neitou veiqaravi so na vanua oqo me vaqarai me keitou vakayagataka na coastal aquifers me ra gunu kina na lewe ni vanua. Na noqu cakacaka na UNDP, marama kai, dua na ka e cakava vei au, meu, na gauna sara ga qo sa kuku sara ga mai, na qo na ikalima beka ni vanua meu vosa tiko kina, na dua na UN Food Systems, ena caka tiko na Okosita, na lead up e lako tiko yani kina, au mani vosa kina macawa sa oti, na international platform qo. Na food systems and indigenous people. Dua na ka na tekivu mai na tuvatuva ni Kalou, baleta, marama kai, kemuni kila, au susu ga baleta na tamaqu, na tinaqu, rau cakacaka ga vakamatanitu, tu ga vakalevu loma ni taoni, ratou ga na ganequ, ratou vosa tu ga vakarewa, ratou lako tu na koro, sega, au vakadinadinati tu ga loma ni taoni. Gole sara i Sawani, kemuni kila vinaka, marama kai, tabu na vosa vakaViti. Ni sa qiri ga na lali mai Sawani na 8 na kaloko, o iko mo na vosa tu vakavalagi me yacova sara na 3 na kaloko na yakavi ni Vakaraubuka, de da qai totogi. Na ka vakaViti e yawa sara mai na noqu bula. Meu appreciate, me cava beka, me appreciating my indigenous side. Vei keirau dau veiwalitakataka tiko noqu lewe ni vale, koya half Samoan tiko, ia koya vaka kai Viti cake mai vei au, ko na full Fijian. Na ka, ia, na ka e vakavulici au na UN, na gauna qo, meu baleta na veiqaravi, dua neitou project e 90 na milioni US dollars, ina Pacific Island countries, qai mai dabe sara ga vua na neitou department qo na RSD, na UNDP. Na ka ratou qai vinakata me keitou raica na traditional ecological knowledge ina veiyanuyanu kece. Da sa qai raica qo e dua na iyau levu e tu vua na Pacific. Matai ni gauna e tukuna kina vei au na noqu supervisor ni PhD, Wini, o iko mo raica na TEK and how it affects marine conservation. Vaqo, wele gone, o yau mada ga qo balance taki equation tu ga mai noqu vosa vakaViti mada ka ni na kukuroi. E sa dua na vuli levu na tuvatuva ni Kalou. Baleta na gauna qo vica, e tolu na, dua tale na vosa au lai cakava na macawa tolu sa oti me baleta na human rights and indigenous rights. Qo na, o sa qai biuta vei iratou na vakarorogo tiko na ka kece qo. Pushing for the, and recognizing the indigenous people. Qai tukuna tiko na, ni o sa lako lai veiqaravi na veikorokoro, o kua ni kauta yani kina na nomu kila. Baleta na koro sa tiko oti kina na governance systems, structures, sa tiko oti kina e dua na mataqali science. Ko ra sa cakava tu mai na tukada, vaka ga na normal science that you do from observations in the lab. Ia ra sa observe taka tu na noda tukada vakavica ina loma ni koro, vaya ra sa qai kila mai kina o. Vaica na vua ni uto ya, kena ibalebale e dua na cagilaba na lako tiko mai. Era sa qai cakava sara ga na kena cakacaka ni maroroi tu na ka me sa warawaraka tu na cagilaba. Ka tale dau tukuna vei na neitou cakacaka, na gauna sa lai veivosakitaka kina na maroroi ni veiyaubula, me da lako na veikorokoro, vei Tuvalu se Kiribati se Viti, o ira me ra lewa na cava na mataqali mamaroroi me caka vua na nodra qoliqoli se na vanua. E a vaka ga ni da lako tu yani, da rai siviti ira, da lai tukuna na ka me ra cakava. A vaka e dua e curu tu mai nomu loma ni vale mai tukuna vei iko, iko cakava qo, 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 sega. Baleta na loma ni koro, na vanua keitou lai cakacaka kina, community, ya sara ga na nodra vanua o ira, e? Na, qai laurai tiko na qo kerekere me da kua ni politicize taka, da masulaka tiko ga. Ni sa laurai, na gauna ga sa maroroi kina vei keda na itaukei ni qele, na noda qele, na ensure that our land rights are protected. Na ka kece will fall into place. E qai da vakawilika kece, keitou sega ni ca sara, so na vanua ra moce gaunisala, raici iratou mada ga mai Papua. E se lako tu ga qo na colonization. Ko gauna ya, ko biuta toka kina qo, me caka na public awareness. Na gauna da vinakata kina na iTaukei, da vinakata kina so na ka. Indigenous rights is not racism. Indigenous rights, koya toka qo, it's not racism. Keda vinakata ga na ka ra sa solia, ra maroroya tu na tukada, na buda, ko ra liu mai ke, ra mai solia vei keda. Da laurai tale ga ni da kauta tiko na noda Western science, sa tiko oti mai na indigenous science. O rau qo, me rau na vakamautaki vata. O dau sega tale taka meu wilika me tukuni vaqo, in conservation, the indigenous knowledge must be merged into Western science. Sega, sega vaya. Ke balebale iko tukuni tiko na Western science e superior cake. O indigenous me qai ciqi ga ni sega. O rau me rau vakamautaki vata. Because tu, nodatou science o kedatou is centuries old and it's context specific. For your village, for your kila, e duidui tu na mataqali kau, mataqali ika, tu mai Rewa, e duidui, mai Lau e tu kina na dinosaur. E duidui tu na kila, na vei, e a ra kila tu na tukada, generations pass down. Nanuma sara tiko na lesu mai kina, noqu lako yani na koro. E tukuna vaqo e dua vei au. Ko ni kauta mai ke nomu professor mai university. Keimami tale ga na professor na koro, keimami tu qo, keimami kila vinaka, e dina sara ga. Na ka tale au qai vunauca tiko na macawa sa oti at that international platform, me kua ni dua e vosa baleti keda. E sega ni rawa ni dua na turaga se marama se tamata ko e sega ni taukei me mai tukuna vaqo, o ira na taukei qo na ka ra vinakata, tabu. A na yacana ya vei au na siosio. O keda ga meda vosa baleti keda. Io, koya au via vakauqeti ira tiko kina na gone se ra tubu tiko mai na gauna oqo. Na gone yalewa, cauravou. E levu na ka e se bera ni volai tu baleti keda. Veitalia tale o ira na kawa tamata eso, ko ra sa mai yabaki 100 tu i Viti, era sega ni taukei, they don't have the mandate. E sega ni tiko vei ira na kedra dra, they don't have the right for you to write about our people. Ko sa dau tukuni kina, kila, mo vola na ka e baleti keda, baleta na sega ni dua tale na vola, kua ni waraka tale e dua me mai vola. Ni ra sa mai vola vei ira, tou kua ni cudru, baleta ni tou dabe tiko ga. Ko rawa ni cakava as a blog, or if you're into more serious writing, e dua na page keitou cakava tiko na Facebook, na iTaukei Academic Research, keitou cici vaka tiko o Ron Vave, cakava tiko na nona PhD mai Hawaii, o Joshua Tuwere, e tiko na embassy mai Niusiladi, vata kei au mera lako kece mai kina na iTaukei era mai veitalanoataka na nodra cakacaka. Via raica tale e levu na ka au tukuna mada ga, Bulou, na gauna tukuna kina vei au ni o yau BSc Chemistry Biology, Masters na Environmental Science. Na gauna tukuna kina vei au noqu PhD supervisor, Wini, vakacava mo cakava na TOK, voleka sara niu ciba. Au sega ni kila tu e dua na ka baleta. O sa qai wilika tu, o koya sa qai tukuna, iko mo draw deep. Ni o keda na gauna ga se da ka lailai mai kina, me cava ni da qase, keda sa raica tiko na walewale ni bula e loma ni matavuvale. Kila na veika kece qo, na veikauwaitaki, na veilomani, na qaravi itavi. Da mai tu i Suva, se i Brisbane, se mai LA, se ia ga na tevutevu, na reguregu, na lakovi kei na ka kece vaya, e? Io. Qo ga na, qo na vanua sara ga vinakata mera vakauqeti kina na gone. O keda ga meda vosa baleti keda. Vata kei qo tale dua, me document-taki kece na ka. And we learn stories of indigenous people from other places. Na noqu cakacaka, meu tinia wale ga na noqu cakacaka. E rua na ka e tarai au wale sara ga. Ya koya qo. Ni au sa lako vaqo i cakacaka, keitou sa raica, keitou dau, na neitou team, keitou kaya, e sega ni rawa i ke na ego. Baleta ke ra sega ni kerea mai na matanitu me tou program-taka na nodratou ilavo, e sega na nodatou job. E sa solia mai na matanitu, kua ni dua nomu ego, ni o sa lako yani ina community se va na matanitu, me datou, e a tale ga na ka ni UN, na ethics. Kua ni dua na pride se na, o iko international civil servants. E na ka dau tukuni vei keitou na international civil servants. Ni o sa lako yani na community, mo nanuma tiko there are existing systems already on the ground when it comes to governance, se indigenous science, na knowledge systems. Ia, me datou na recognize-taka. Baleta koya e contribute ina sustainability of a project. Ke iko kauta ga na nomu idea vata na nomu ilavo, sega ni nomu ilavo, ilavo ni UN. O lai cakava na ka, ni o lako ga mai tuba sa mate tale ga na project ya. Kevaka o ira na taukei ni vanua ko ra tiko na community, era recognize-taka na cava na nodra notions of well-being. What are their dreams? How do they do things? Mo na qai build up-taka ga o iko. Na gauna iko lako kina, ira na cakava tiko ga. Baleta vaqo, dau tautauvata tiko ga na aim. Ina UN da tukuna na Sustainable Development Goals. Kaya mada life underwater. Dua na goal ya. Na noqu, na ganequ koya e qoli tiko mai na koro, o koya se bera mada ga ni rogoca na Aichi targets. Se na, sega ni kila o koya na Sustainable Development Goal, o koya na nona target me bulabula na qoliqoli, me biuta na kakana ina teveli. Io, au soli mai, na UNDP e soli mai vei koya na ilavo, sa tiko mai na Sustainable Development Goals. Ni ko sa yaco na koro, mo drau na vakamautaka vata na nomudrau priorities, Na nomudrau kila, me end of the day, mo toso laivi tale mai, me se bulabula tiko ga na iqoliqoli. Baleta na gauna qo, with increasing population, sa levu na plastics, sa levu na duka na koya keitou via maroroya. Me ra kau laivi kece qo, me bulabula tiko ga na nodra itikotiko ena koro. Na veikorokoro. Au sa qai dua tale na ka au tukuna tiko qo, e tadra levu sara, tadra ni UN. Keitou tekivu mai na MDGs. Na gauna au tekivu cakacaka kina na UN, keitou se kaya na Millennium Development Goals. Ko mai oti tiko na 2015. Sa qai lako mai na SDGs. O yau sa sega ni kila na cava na next set of Gs. Me koya ga ni Bee Gees, ko ratou dau lagasere. Cava na next set of Gs. Au sa qai lako na forum na vica na macawa sa oti, au sa qai kerea tiko kina, tiko kina na ira na dau vola na ka qo. Sa qai tukuna tiko vei ira, na gauna sa formulate kina qo, keitou lewe 20 mai na Pasifika, keitou a vola dua na pepa, na link e toka qo. Dua na page qo. E keitou raica kina, o keda na indigenous people in the South Pacific, in the Pacific, e vica na noda vakasama e tiko va na 17 SDG. Qai laurai ni so e tiko kina, so e yali kina, au sa qai kerekere, kerekere. Keitou, me keitou vosa tale ga yani ena kena formulate taki na next set of Gs. Ya ga na me baleta na noqu cakacaka marama kai, na noqu cakacaka baleta na UNDP. Na taro ga e tarava, kemuni a tukuna tiko mai, baleta na noqu research. Qo na research. Influence of the Fijian way of life, bula vakavanua, on community-based conservation. Rau qai focus kina social capital, traditional ecological knowledge. Qai, a gauna tukuna kina vei au noqu supervisor, Wina, iko mo lako na, mo iko mo cakava na social capital. Iko kila na social capital, ko na gusu ni kai rau, yes, yes. Mai vei, ke a lako mai dua na taro social capital, au sega vakadua ni kila. Vei sara au na library, na matai ni pepa au qai raica na pepa nei Doctor Gallo. O koya qai vola dua na pepa, if bula vakaviti, o koya e vakayagataka na bula vakaviti is social capital, then we are rich. Ia koya au raica na kila mai na volavola na Fiji Times nikua. O kedatou, au na qai raica tale e dua na vanua e muri mo tukuna kina our view of worldly possessions. O kedatou na kai Viti. O kedatou na iTaukei, e? Qo gona na ka au raica qai e tolu ga na main findings. Na ka kecekece qo Bulou sa rawa ga na masu. Na lolo kei na masu. Keirau a lai caka PhD vata kei Doctor Alisi Vuniniabola. Na marama qo koya na watina o Doctor Sito, o Doctor Sito me vaka me luvequ tiko. Qo na connection mai Lasakau mai Bau. Na levu ni keirau dua na gauna ya sa dredre tu, dua 40 days Daniel fast mada. Baleta na caka PhD, you have to come up with a new knowledge. Qo gona na noqu key findings, na ka qo keda sa kila kece tu. Na ka au tukuna tiko kina, e sega ni document-taki. The interconnected of all things in the bula vakavanua. Noqu tukuna na noqu supervisor, kila, o ratou na koro qo, au na sega ni tukuna yaca ni koro Bulou kai, e. Na koro qo, e sa lo research ga kina, ni na mataqali ika qo, ya na nodratou totemic fish, e. Sa lailai sara tiko ga mai wai. Baleta gona, ni sa levu tiko na veivala ni lewe ni vanua. Sa vaka tale qo koya. Awa, iko rawa ni tukuna tale mada na vica na yatuvosa ya? Ia koya na scientist. Io, o yau tale ga na noqu bula, o yau na scientist, e? Baleta ya gona na world views, koya e tu vei keda na iTaukei. Keda na qai raica na qari next. O keda na iTaukei, na gauna dau yaco kina vei keda dua na mosi, keda na, e rua ga noda rai. Matai. Se manati keda dua na tauvimate. Wele, kua ni kaya au ca, dua noqu cala vavanua. Kena ikarua. Baleta ko ni kaya o Jisu sa cudruvi au. Oti ga sa qai kena ikatolu, so na gauna da sega ni dau cakava. E, qo beka baleta na ka au a kania na siga ya. O keda na noda world view e lako tu ga na ka vakavanua kei na Kalou. E rua tu ga na noda world view. Vata kei na kena karua na talanoa. O keda na ikawa iTaukei, na ka kece ga e rawa na talanoa. Meda talanoa. Kedrau duidui na noqu, na koya e qase vei au o Naupani, o Litia Naupani. O koya da vaga qo, okay, we agree to disagree. Ia tale ga dua na form of agreement. Yes. O keda na iTaukei da sega ni dau, keda meda dabe, da veitalanoataka na ka. E sa qai, e sega ni dau caka na veivacu se na cava soti tale. Ena talanoa sa vakayagataki sara tiko ga qo at the UN level ni sa ra dau vosa vale, baleta qo sega ni vosa ni Viti, vosa tale ga ni Pasifika na talanoa. Sa dau vakayagataki sara ga vakalevu na vosa qo baleta na talanoa. Vata kei na kinship, na veiwekani. Sega ni rawa vakadua me daru veikacivi tiko, au kacivi kemuni tiko yani, marama kai, se bulou, e? Ke dua na nomu matavuvale, ko na kacivi koya tinai ka, se tamai ka, e? Ke dua drau sota, tau, se kai, se mata, e sega vakadua, o keda da raica, e sara ga dua na manifestation, e? Ni sega ni da veikacivi ena imatai ni noda yavu. Na veika kecekece da cakava, e caka ena noda kila vakavanua, vata kei na social capital. Au na qai lako tale yani na social capital qo, meu tukuna vei kemuni na via caka masters tiko, se na PhD. Au sega, au sa cakava dua na chapter ya, mo na cakava kina nomu theoretical framework. A ko levu tu vaqo na boxes, oti a qai arrow mai ke, arrow mai ke, qai arrow mai ke, sa reva ga na matamu. O yau qai vakayagataka qo na qari me noqu theoretical framework. Na qari qo, qai vinaka sara ga na kena ivosavosa, na nomu iqaiqai ga qei, na noqu iqaiqai. Kila na italanoa ni qari lailai, e? Ko e raici tinana ni lako tiko vaveve. E tukuna ko e qei, ko kila ni o qai e veve tu, tukuna o tina ni qari, e tukuna vei qari lailai, e tukuna ko e nomu iqaiqai ga qei, na noqu iqaiqai. Okay, levu na ka da kila na noqu vuli tiko ya, kemuni na gone vuli tiko na gauna qo. Ni na via cakava nomuni masters, nomuni PhD. Ko sara ni nanuma ni o mai tu i tauni, ko sega ni kila tu dua na ka vaviti. Baleta tiko vaka tiko ga dua na ika e qalo tiko dua na loma ni pool, i loma ni vale. O ika raica kece tiko na ka vakaviti e yaco tiko. E sa instill taki tu vei iko na ka kece ya mai na kena caka mai tuba and how you feel inside. Qo gona, o rau na qo na church and vanua world views. Ia keda yaco ga dua na ka, qori na cala vakalotu, se qori na cala vakavanua, vei tale ga ni ko PhD chemistry. Noda vakasama lako mada ga vaya liu, se o vuniwai se cava, e? O sa qai biuta ga qo o ratou na traditional ecological knowledge, o ratou na vakatoka qo, vata kei na social capital ko qo ko tukuna tiko o Doctor Qalo. If bula vakaviti is social capital, then we are very rich. Na gauna o qai raica kina, io, kedatou sa bau rich, na ka ga qai tukuna vei noqu supervisor, Wini, kua ni o romanticize taka na TEK. Kila, ena tiko i kea eso na tabana ca, na gauna au sa qai varaica tale kina, varaica, e tiko eso na tabana ca ni TEK sa dodonu me veisautaki. Qo ga na TEK. Eso qo a lako cake mai nikua na nomudrau veitalanoa tiko. Vata kei turaga mataqali qori, o keirau mai na bukebuke. E? Na traditional ecological knowledge, e taura mai na description qo nei Fikret Burks. Knowledge, practice, belief, evolving by adaptive processes. Qo era cakava tu mai na drau, na drau na yabaki. Ira na tukada. Handed down through generations by cultural transmission. About relationship of living beings. Ni keda dua vata na vanua, our relationship with one another and with the environment. Au qai wasea ga vakava, dua, rua, tolu, va. Qo e tu kece sara ga kina o kedatou. Na values and beliefs. Kila na nodatou, na yalomatua. Kila ni o keda, Sa dau via ruka dua na vanua, ke dau tukuna vei au yalo wai me sa mosi sara ga ya. Ke dau tukuna mai iko sa yalomatua, dua na vosa bibi, e? Io, da raica va na noda society, qo so na example so a vakayagataka tiko o ratou na Cree, qo dua na matatamata mai na Northern America. O ratou qai kaya tiko na processing of animal insides, e? Na ka kece baleta na ika e vakayagataki. Oti au mani gole ina dua na noqu site mai Bua. O ratou qai tukuna, keitou dau kila ni dravu na, ke ra dau lako mai na vulagi, ra qai mai process taka na veata me ra cakava ca, keitou kila sara ga na dravu. E? Koya na veata na dro sara i koro. Ke ratou process taka mai vava, na dro tale mai vei keitou na veata. Kila na nona, e a so beka na italanoa me tukuni tu, me da rawa ni vakayagataka kina vavinaka na veika kece baleta na yawabu na ika, e? Tu na noda sacred grounds. Na noqu boso i FNU o Mister Meo, o koya qai tukuna vei au, na gauna se qo dua na turaga dau taleitaka tale ga koya na TK, tukuna o koya gauna se tu qo cake tiko mai kina. Qai dau tukuni me ra kua ni dau lai sisili dua na vanua, baleta ni tiko dua na bu ni gone na kena ivakatawa. Dau kua ni lai sisili mai na vula qo ki na vula qo. Ia, na gauna sa qasi mai kina, sa qai kilai koya, e kila o koya ni ya na spawning season, ko ra dau lako mai kina mai waitui, ra qalo cake mai kina na ika ina pond ya, e, me ra lai sisili kina. O keda kece na kai Viti e tu na noda veiyavu tabu. Keda kece na kai Viti e tu na noda kau, vunikau, e tu na noda ika, e tu na noda manumanu. O ia na kena veiwali mada, e? Vaka ga na gauna sa lesu kina na vei noqu brother qase. Tukuna o koya, Tata Voni, dua noqu brother qo se volai dau karaki vosa. A cava na nodatou manumanu? Tukuna o koya, boy, sega tu na manumanu, nodatou manumanu. Kedatou sara ga na manumanu. Io, biologically speaking, e donu tiko ni tou manumanu, io, kedatou sega ni nodatou manumanu, e? E gona na noda totems. Keitou qai vakayagataka qo so na totems, na vanua era tiko kina na ika qo me vanua ni mamaroroi ni qoliqoli. Sa qai mai tiko na practices, na sustainable methods of fishing. Kila na imoto, o koya e toboka ga dua na ika, sega ni vaka ko sa caka tu qo, e? Na mataqali tobotobo ni ika qo, na mesh size, na lawa. Ko ra talia ga i liu, e caka kece ga me maroroi kina na ika. Qo na waste management, dua na noqu, na watina na gane i noqu son-in-law, o Alifereti, Doctor Alifereti, qai tukuna o koya, dou nanuma tiko tukaqu, ni oti vaqo na teitei mai Kadavu, me soqoni vata na benu kece. Ke o bika tu ga vakaveitalia na benu, o koya na kania na lewe ni dalo. Na dalo iko na cavuta na lailai ga. So, kila so na mataqali ka vaya, e, so na, vata kei na qo, na mataqali teitei ni dalo. Me lako toka i cake, me lako na drain, na ka kece qo sa ra qai mai kila i muri, na drain ya, it reduces the nematodes population. Me vakavuna tale ga me high organic content, e? Me yaco na house bin, mataqali tara vale. Raica tiko dua na noqu friend sa Susana, e lika na vea sa tu sara mai mona na tara ni vale, e, na kena totoka. Na skills qo, na skills tiko vei ira na mataisau, kemuni tukuna tiko baleta nomuni tata levu. E, na skills. O ira na vaka, na kuro makawa ni Viti, na gonedau, ratou na noqu. E? O ira na bati leka, bati balavu. O volata qo warriors farmers. Na gauna au vota kina vei Ratu Tevita Nawadra, au interview taki koya tale ga, sa gole na turaga qo, qai tukuna o koya vei au. O ira na warriors, o ira na bati, na gauna e sega kina na kakana, sorry, e sega kina na ivalu, ira teitei. Au sa mani vola sobu tu ya. Vata kei na knowledge. Na knowledge tu vei keda, qo ga na science. It's a form of science, century state, tested. Na Fijian calendar. Keda sa kila sara ga qo na vula icukicuki. E? Na reading nature to forecast disasters. Na mataqali kau ko e tei batini na course, dau mate kina qo Master Kolinisau mai FNU, kila vinaka kece tu o koya. E dua tani mai na mataqali kau ko e tei mai Toga. Food preservation methods, na ikavesa. Na kena veimataqali maroroi ni ika. Vata kei na wai vakaviti, caka tiko qo na veivosaki baleta na vevedi. Io, sa lai caka wale sa na beti drau ni bua ni Viti. Io, na veibobo, na wai vakaviti. Ia, dau da veivakasarea e dua na vanua ya e Nadroga. O ratou mai Mokani, e? Na kena ikarua ga na social capital. Ko ga tukuna o Doctor Qalo, qo tou sa bau, ka na ka wili, na ivola wili tiko nikua na letters to the editor, vata kei qo. Features of social organizations. O keda na iTaukei na social organization, na networks, norms and trust. Da vagataka qo na noda cakacaka ni mamaroroi, na trust qo. The willingness to take a risk in social context. E so na soqo caka, tukuna e dua na tacimu. O se sega toka vei au noqu ilavo, iko rawa ni sauma nodaru 100 each, o qai sauma iko next, io, kua ni leqa. Oti mai next payday, sa sega ni rawa ni sauma, kua ni leqa. Baleta tiko na cava ya? Tiko sara i ra qo. Vica na ka qo se volai sara vei keda na 1921. Vua na dua na author qo. Koya qai tukuna, it is difficult for him, for us Fijian, to value an article of commerce. Ni dua na article e tu vaqo, keda sega ni kila tu na kena value. Dua ga e curu mai, kerea, io, kauta mai nomu, e? Veisolisoli. Na nomu bag. Taura yani qori me nomu, e? E sega na trust, enforcing cooperation in behavior in a social context. Sa qai mai tiko qo na, kemuni a tukuna tiko vakalailai baleta na veidolei, e? Reciprocity and exchange. So na gauna, it's in the long term. Kila? So na gauna so mai na koro dau vaqo, o keitou mada ga. Na noqu thesis au talanoataka tiko kina na gauna sa ratou gole yani kina na luvedrau na gone turaga na Tui Yanayau kei na gone marama a Dilala, sa qai neitou itavi na, mai na ivalaca na neitou itavi vakavanua me keitou kauta ga na ika vei Tui Nono. Ira sa qai wawa, io, o ratou noqu tata lailai, ira na time, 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 keimami vaka tu na sotia, e? Keitou qai, iratou na siga kauaitaka na time, ira sa waraka sara me tu kece na vanua noco, keitou sa qai yaco yani. Sa qai lai tukuna o koya, kila, keitou sega ni veibeci me keitou kauta tale mai qo na iyaya ni moce. Keitou sa cakava oti neitou itavi, sa soli na waiwai, sa lai qolivi mai na ika, qo ga so na sede lalai vo tu, eda kila vinaka ni sega ni sede lalai vo tu, e tukuni mai me da cau yani kina, e. Voli kina na tutuvi, na taunomu, na cava soti qo, sa ra tagi o ratou mai sana ya. Tou sa tagi yani o ratou mai na ivalaca, au sa sega ni kila cava beka sa yaco tiko qo, baleta au sa qai rogoca kina vakadua. Ni keitou sega ni qai noconoco, e? O keda kece, au kila, o keda kece na veiyanuyanu i Viti, eda lako mai na dua tale na vanua ga, mai na kauvadra kece beka, e? Na noqu nanuma ya. Ko ga na kinships, vosoti au qo na reciprocity vata kei na exchange, e? So na gauna e long term vaya, ni keitou mai maroroi tu, so na gauna lekaleka wale ga. E, na veidolidoli, na veisa. So na gauna saumi lesu mai, baleta na yaloda na kai Viti, so na gauna sa sega ni saumi lesu mai, stage Vitalia, e? Na common rules and section, qo na ore. E, ore. O iko na qai kila ga ni ko sa waste time tiko na nomu bula, ni o kaciva dua na soqo sa sega ni dua e lako mai. E, baleta o keda na noda iyau ga, na noda itovo ni veikauwaitaki, era na marau kina na tamata era na lakovi keda mai, e, ni da kaci yani vaqo ra gole mai. Vata kei na connected and networks qo ko a tukuna tiko ya, e, na noda veiwekani. Sa tiko mada na veiwekani ni Burebasaga, Burebasaga, Tovata kei Kubuna, sa qai mai tiko era kai Kubuna ra veikacivi ga na mata, keitou na kai, e. E vica li ratou mai Lau, se set ratou mai Lau, ka me ratou viria ni toga. Rau vakayagataka tini me rau tiko lesu mai. Okay. Na relationship between individuals and groups. Sa tu qo na veiwekani, na veitabuki. Na bati, na gonedau, veisau o rau, ke sa tiko keitou ni ratou sa tiko mai tokatoka, keitou mai noca sa, keitou mada ga mai na ivula sa sega ni kania na ika. E? Na veilomani, sa qai tiko nomu matanikatuba, na nomu loma ni, na dua na loma ni koro. Qo ga na manifestation kece, au qai vola tale tiko ga na thesis, baleta na social capitals, baleta keda na iTaukei, na ivakaraitaki qo. Da veilomani, da veikauwaitaki, da veimaroroi, da veidokai, da dau talanoa. Vata kei na qaravi itavi. Unquestionable duty of service. Dua ga tu ni sa mate ratou qo, kedatou sa veiqiriaki, tou soti ke, tou lako ke. E? Na noda veikauwaitaki tiko ya, vata kei qo, na kerekere, Fijian borrowing. Na nomu tiko mai yani Cakobau, e Bulou. Io. Tukuni ga, neither be a borrower or a lender be. Ni o solia, ni sa kilai tu na noda veisolisoli, e? E loma ni Sa da totoni ruarua, ia sa da caka vunivuni ga, e? Baleta, it's difficult for us. E sega ni dua na ka vei keda na iyau. E dredre ga vei keda na veiwekani. E qo sara ga na, qo sara ga ya, e marama Bulou, na noqu, na ikalima ga ni taro kemuni a tukuna tiko, vosota sa toso na ka qo. Kua ni leqa, sa totoka dina na veika o wasea tiko mai qo, e lelevu ra vakabula tiko mai qo, e veivakauqeti. Na veika o wasea tiko, vakauasivi ira mada ga na vinakata tiko mera vuli, e. Era vinakata mera cakava na nodra masters, so ra vinakata mera cakava na nodra PhD. Na veika o wasea nikua qo, e wasea sara ga vakamatata, e vakarawarawataka vei ira, so beka vei ira e tao tu beka na nodra rai, se na research framework cava mera cakava. Na nomu sa vakaraitaka mai qo na nomu vakayagataka na qari, sa totoka dina. Vinaka vakalevu. Dua ga na ka qai dau tukuna tiko vei au na noqu professor, Wini, simplify, simplify, simplify. Sega ni tukuni o sa PhD mo vakayagataka na vosa vakavalagi fancy. Sega. Mo vola dua na ka me yaga, me ra rawa ni wilika, ia na gauna sara ga qo, noqu brother qo, o Wise Makutu, o koya se translate taka tiko na ka qo, na noqu thesis, se translate taka tiko vakaviti, me na qai biuta tiko yani vakalalai na translation, baleta na ka kece se volai tu qo vakarewa, e? Me na qai volai vakaviti, io. Na maroroi ni noda tukutuku makawa, au wasea ga ki na ka eda rawa ni, within our power and not within our power. Not within our power, meda na convince taka na matanitu se the powers that be, me build into the Fijian curriculum, se cava tale. Dua na ka au taleitaka tiko na iTaukei Affairs, o Mister Simeone Sevudredre. O koya dodonu me noda national treasure, na levu ni ka e kila tu o koya baleta na veika kece. Au via encourage taki kemuni tiko ni kina na caka masters kei na caka PhD. Swing laivi mada mai, kila na gauna sa PhD oti kina, e sega ni tukuni kemuni kila, e marama kai, e. E sega ni tukuni meda, ira na sega ni taroga, na cava iko a cakava nomu PhD, e na cava, e sa kilai ga ni o PhD, na process is rigorous, e? Io, au sa kerea tiko vei ira na vakarau lai vuli tale qo na caka masters, caka PhD, do something like this. Baleta na sega tale ni maroroi e dua na vanua. Koya au kerei ira tiko na maroroi ni tukutuku, e? Na ka kece kemudrau sa kila tiko qori, keirau mada ga ni drau vola sobu. Ia, nikua au wilika tiko na kedratou italanoa mai Lovoni. E so na italanoa, kila ga o keda. Na kedratou italanoa mai Lovoni, qai volai sara toka vaqo at the end of the article. History being the subject it is, a group's version of events may not be the same as held by another group. Kila, when publishing one account, it is not our intention to cause division or to disrespect the other oral tradition. Those with a different version, e rawa ni ra tukuna tale ga na nodra version. E sega ni ka ni veivala ka qo, so na veivala da raica tu na Facebook. Ai sa vakamadua tale. Sa vaka na veiru. Oti sa tukuni mai, galu iko, deu qai tukuni iko yani se o cei o iko. Wele gone. Sa tukuni kaya tiko, iko sa tukuni tukana vakavica, tukana vakatolu, ya sa tabu, ya sa siosio, ya sa viavia levu. Ena noda oral tradition, ena ka qo me capture-taki kece. Kila, e dua na platform vinaka drau sa cakava tiko qo, ke rawa mada ga ni transcribe-taki, me lako, it's a recording, e? E me biu into writing, me transcribe-taki, me qai maroroi tu. Keda duidui kece, sega ni tukuni meda lai veivala sara tu na Facebook, da veikailavaki tiko la ni o iko kawa ni e tabu. E tabu ya, ra sega ni vakavulici keda kina na tukada na buda, e? Koya gona qo na, kemuni taroga tiko mai na marau ni noda tukutuku me cakava cava. Au vakavinavinakataka na cakacaka cakava tiko Mr Sevu Dredre, totoka vakaoti. Vata kei na volai ni ka qo, documenting, vaka toka ni cakava tiko qo. Kena ikatolu, ira ga na gone ra vakarau lai vuli tiko qo, gone iTaukei, ni lai vola na ka baleti keda. Ke sega, ra na lako tale mai eso me ra na mai vola, ra qai volai keda cala tu. Kei na gauna kece qo keda sa raica tiko ni so na history e volai tiko ena noda textbook. Kila, keda se bera ni yaco sara beka yani kea, e so na history ya baleti kedatou vaka e veicalati tiko. Au sega ni tukuna tiko baleta ga na dua ga na vanua se cava, na history baleti Viti. Au dau concern taka tiko vaka baleta na cannibalism. Kila na cava na real extent of cannibalism. Keda vakasaqara na gone tamata vaka na kari kei na grey soup i veisiga se did it have a significance? Baleta ga na nodratou blow up taka na ka. Koya me da lai vakaraica lesu tale. E dua na ka vinaka tale ga ke o sa mani volavola me vaka tiko qo na nomu topic baleta na kai, baleta na ka vakaviti. E tiko o Mr Bola Duadua, o Bula Salota na Walowalo, Miss Susie Tuisawau, o Mrs Niukula, o ira na retired teachers qo, o ratou rawa ni translate taka na nomu thesis. Io, io, sa bau tukuna toka vei ratou $15 a page. Kila ni me ra rawa ni translate taka, e? Dina sara ga. Ia, ko ga ya na kauta oti ga ni taro, na talanoa kei na baleta na noqu koro. Au sa talanoataka oti na italanoa qo niu gonedau, matanikoro naba 2, io keitou na bete, ni so na gauna ni cila na vula, au dau kerei iratou sara ga noqu veitamani, sa dau tukuna tiko ga noqu lewe ni vale, qarauna de qai vakatevoro. Meu lai dabe tu ga, meu lai dabe tu ga na seawall ya, meu vakaraici tu na vula ni e dau kauta mai vei au dua na vakacegu levu. Na vula me dau tukuna keitou mai Rewa me shimmering tu on the water. Ia, au sega ni kila e lesu tiko beka na qoli se cava beka. Io, ni sa tiko Bulou, noqu mata, noqu weka mai na bukebuke. Sa koya sara beka ga ya na kena levu. Vinaka vakalevu. Sa totoka, totoka vakaoti na nomu veiwasei nikua. So na vosa vakarewa vovou sa qai rogoca nikua. Sa totoka dina, e? Sa na gadrevi sara ga me dua ga na kena dictionary. E so na vosa ni wasea tiko mai kai. Ratou druka na wekamu mai Lau. Io, ratou mai Lau, ratou qai vaqara ga na ratou dictionary, e? Io. Totoka, totoka, e? Vawaqa ni sa nini shimmering. Sa kerei mo spell taka mai Brisbane, na kena spelling ya, dua tani mataqali ya. Isa. Dua tale na taro au nanuma tiko mo taroga na kila ni o taleitaka na ka vakasainisi, o cakava na chemistry, na biology, na veika kece vaya. Na nomu a vuli tiko mai Sawani, na cava ya vakavuna mo taleitaka na ka vakasainisi? Ena nomu a se vuli cake tiko mai, e a tiko tale dua tale na gaunisala ni lesoni o dau taleitaka, se o sa dau taleitaka ga na ka vakasainisi? Io, e vinaka, vinaka Bulou. Na gauna ya keitou se vuli kina na 1970s, e? Na gauna keitou form 3, form 4 kina, na gauna ya i, qo na colonial, e? Neitou qasenivuli o ira na Peace Corps mai Amerika, ira na VSOs mai Igiladi. Io, ni dau ga na gauna neitou English teacher dau besibesitaka sara me keitou vakayagataka na vosa na shift. Vakasamataka, keitou speak the Queen's English sara ga. Shift, tukuna o koya, it's a bad word, girls. E na mataqali. E keimami tabu ni vosa vakaviti, e? Io. Na, keitou qai vulica tu ga na, me qai form 3, form 4, ia, keitou sa pure science, sa pure biology, chemistry, mix vata tu na history, geography. Ia nomuni taro mai qori au qai kaya ni matai ni tolu ni macawa noqu lai form 5, sa pasi oti na Fiji Junior, o yau sa nanuma tu meu lawyer. Au sa mani lai join tu na form 5 arts. Meu lai dabe tu kina. Sa qai raica ni levu na volavola, qai vucesa na volavola. Kila na history, e? Kevaka lawyer, levu na volavola, io. Au sa lesu mada ga na science, baleta ni ko na kila ga e vica na facts, iko balance taki equation ga iko sa set. Koya au sa qai vuki tale mai kina meu mai caka science. Ia mai liu ga, mai liu au via qasenivuli ga vakataki tinaqu. Tinaqu na marama qasenivuli, e? Sa, o, sa totoka sara ga, e, da raica na nomu digidigi, e, na nomu tubu cake tiko mai, o vakamuria tiko ga na ka o taleitaka, e, ke balebale vei ira na gone ra vakarorogo tiko mai, ka sara ga, vakamuria na ka o taleitaka, na ka e tara na yalomu, kei na nomu lako i koronivuli, na veika e soli mai vei ira i koronivuli, qai o cakava na nomu digidigi, e? Da raica ni da rai lesu mai na nomu cakacaka tiko qo na UNDP, ka o rai lesu tale nomu a se tekivu vuli mai ya, e, da raica na veidigidigi kece o cakava, mai vakavuna na vanua o sa mai tu kina qo, e? Totoka sara ga. Sa, au marautaka tale ga na nomu sa mai veivakauqeti vei ira na gone iTaukei ena kena volai, e, na veitukutuku makawa. Me vaka na nomu a tarogi ya, e. O kila, Wini, o kila na balebale social capital? Sa dua tu ga na kena tamani io vakaitamera, o sa qai lai vaqaqara vakamalua. Na ka ga tukuna o Tusake, me da kua ni voro, e. Da kua ni rere, da tukuna ga ni io. E, ni ka baleti keda na iTaukei, e a na noda. That belongs to you. Kua ni o rere na cakava. Na ka tale ga e vinakati na gauna o cakava tiko kina na nomu master's thesis, e nomu PhD thesis. Era tiko i kea dua na passion ni na PhD mada ga ni ko na vola tiko over period of 3 or 4 years, e? Me tiko i kea dua na passion me drive taki iko tiko. So au rawa ni tukuna vaqo na PhD qo e yaga sara ga vei au vakai au meu appreciate taka kina na noqu indigenous. E, sa mai soli qo na opportunity meu lai vosa tiko at international level, so sa push taka tiko kina indigenous issues when it comes to conservation. E, sa dua dina na veivakauqeti levu, e, na nomu semata lesu tale mai na nomu ka ni vuli ni veika vakasainisi, sa qai semata tale mai vei ira na tu ena veikorokoro. Talei dina vei au na nomu talanoataka tiko mai ya na turaga ganemuni, e, ena nomu semata mai na veitalanoa, o veitalanoa tiko kina na ivatavata ni vuravura, kei na veika e gadreva o ganemuni, o koya vinakata ga o koya me lai siwa ga, rawata ga me vica na ika, me ratou kana ga kina siga, me ratou bula na nona vuvale. Sa totoka dina na veivakadidike o cakava ni o semata mai na rua na vuravura ya, e? Vuravura ni vakadidike on a global stage, mai na nomu lako tale ena dua tale na world view, ena loma ga ni loma ni koro kei na nodra rai vakaitaukei. Totoka dina. Sa marautaka sara ga, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara na veivakauqeti. O kila e vica era vakarorogo tiko mai qo, era gadreva sara tu ga me ra vakaotia na nodra vuli ni nodra masters, vakatale kina na PhD. Dua dina na veivakauqeti levu ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena vuku ni vuli. So na gauna da rogoca tu ga, o, na masters se PhD, vaka da sa rere tu, e? Da sa na kaya tu ga vei keda, o, au sa na sega tu ga ni rawata. au sa na sega tu ga ni rawata, e. Ia na veitalanoa nikua, e, keirau veivakauqeti tiko yani kina na marama ni Burebasaga oqo, vei keirau ruarua oqo. Kevaka e rawa vei keirau me keirau rawata na veika oqo, ena rawa tale ga vei dua ga vei kemuni ni vakarorogo tiko mai. E, ke tiko ga vei keda na kena yalo, e, na kena yacana beka vakadavo ya, e, where there's a will, there's a way. Se donu beka ya? Io. E, ni sa tiko ga na kena yalo, na veika kece takoso mai liu. Kevaka da qai biuta ga vua na Kalou na veika taucoko, me vaka o ni vakamacalataka toka mai ya, Doctor Winnie, ena rawarawa na veika kece. Se vakacava? Io. Da vosa ga i cake. E koya ena vakayagataki ira tamata vaka ga tukuni tiko baleti Mister Tudreu. Veigauna kece ga keirau sa, Aunty Winnie, sa vakacava tiko, kila qo sa vosa tiko mai qo e dua tani tale na domo. Au sa marau ni keirau qai sota tale, au tukuna, o, kua ni leqa Uncle Dave, sa rawa na scholarship, au sa lai vuli. Sa raica ya na veivakauqeti, e? Veivakauqeti vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, dua dina na ka vinaka ya, e? Meda veivakauqeti, kevaka e dua sa nanuma tiko, tatadrataka tiko me cakava e dua na vuli, ya sara ga dua na ka e veivakauqeti kina. Rau na veiwekani qo, sa vakacava tiko na vuli, sa rawa tiko. Me vaka tukuna mai o Doctor Winnie ya, e vaka ga me sa tei tiko e dua na sore ni kau, e? Sa tekivu tei tiko, tei, sui tiko vakalailai na wai. Oti ga sa kadre sara mai ni sa rawa na scholarship, isa. Da marautaka sara ga na sasaga e soli kina. Au kila dua tale ga na yasana ya, Doctor Winnie, au vakavinavinaka kina vei na turaga watimuni kei ratou na gone i vale, na nodratou veitokoni vei kemuni, na nomuni lai vuli tu i Massey University, dou tu veiyawaki tu na vuli, eda, na dredre da lako curuma, ia na ka vinaka e tiko mai liu, e veivakauqeti dina sara ga. Dua na ka levu ya na dau, au a tukuna vei noqu friend, o Mister Kenny Dakuidreketi. O kemuni kece na mataqali turaga vaqo, vakataki noqu lewe ni vale, ko ra dau support-taki ira na watimuni me ra lai vuli, me ra toso, kemuni mani va-prize, se mani dua na ka vinaka me caka vei kemuni. Vaka tale ga kina nomuni lewe ni vale, Bulou, keirau mai veitalanoa vakalailai na nona kauta mai so na ivola. Ni a vinakata mai na taciqu o Waqanisanini. O mani kauta mai koya na ivola, keirau mai veitalanoa vinaka sara. Dua tale ga na support levu a yaco vei au, baleti iratou na ganequ, na tuakaqu o Litia, o Iso, o Sevuloni, o Waisea, na veiciciyaki tiko ini ke na vaqara materials tiko. Eratou kila vinaka sara tiko ga ni lailai tiko vei au na indigenous, na gauna au se vuli tiko kina, na veiciciyaki eratou cakava. Eratou vaqara kina materials vei au. Sa raica ya na veitokoni era gole mai, na vakarawarawataka na noda sasaga, ni da kila ni da lai rawata mai na vuli ya, ena sega ni noda taudua ga, ena yaga ena vuvale, ena yaga na vanua, qo sa yaga sara i Viti kei na wasa Pasifika. Sa totoka vakaoti na nomu sasaga, Doctor Winnie, vinaka, vinaka vakalevu. Donu. Dua na ka vinaka meu via tukuna tale ga ke ratou qai cakava vei au noqu lewe ni matavuvale mai noqu koro, mai Naivilaca, Noco, lai caka sara kina kequ kakana. Baleta mai na koro, baleta ni vaka me matai tiko ni PhD mai Rewa. Ia qo sa levu sara na PhD mai Rewa. Sa, o, totoka sara ga, e? Veivakauqeti dina. Dua na vakamacala au na via wasea yani vei kemuni, Doctor Winnie, e dua na turaga qo, Eferemo Kubunavanua. Sa tukuna mai qo o koya, na veitalanoa qo e sa vakauqeti au meu lai sauma na noqu hold e USP, me rawa ni tomana tale na noqu postgraduate studies. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu. Raica. Totoka. Totoka sara ga. Raica sa gole mai na veivakauqeti qo, vei kemuni na lomalomarua tiko beka, qo sa kena gauna me sa kua na lomalomarua. O Master Vunidilo tale ga sa laveliga tiko qo i Valikuro, sa tukuna tiko o koya, au sa na lai cakava tale ga noqu PhD. Ia, vinaka Lavo. Ia, vinaka sara ga na veivakauqeti vaqo e gadrevi, e? Gadrevi vakalevu na ivatavata qo, na ivatavata sara ga ni veivakauqeti, na veika me vakamacalataka qo Doctor Winnie, e vakadreti keda mada ga na rai vakaitaukei, meda taura vakabibi na noda vosa, na noda itovo, na noda icavuti, na noda kau, na noda manumanu, na veika vaqo e tukuni keda tiko, e? Tukuni keda tiko na keda italanoa, se vaka tu vaka e, it's coded, e? Coded language. Dua na ka qo dau cavuta tiko Doctor Wini vei ira na noqu gonevuli, ra vuli vosa vakaviti tiko, dau tukuna vei ira. Ka na italanoa ni nomu kau, nomu manumanu, na kemu icavuti ya, e a vaka tu na nomu DNA, but in written form. Kila? Na gauna mera rogoca kina DNA, vaka era kidacala, ra qai raici au mai, ra qai tukuna, wow, e dinataki vaqo, e a sara ga na nomu DNA. Se tu makawa mai na vica sagavulu na tabatamata ni liu, me yacova mai qo, e se volai tiko ga ya na nomu kau, na nomu ika, na nomu manumanu. Ya na nomu itavi mo maroroya na nomu ika, nomu manumanu kece ya, vakaraitaki iko tiko ya. You are the custodian of all these beautiful birds and fishes and trees. Nomu itavi ya mo qarava. Isa, so na ka vaya e vakavuna vei keda meda raica tale vakatitobu na noda italanoa makawa. Meda kila, isa, we are a special people, e? We are a special people. Na iTaukei people, ko ga au tukuna tiko ya, e? Eda sinai tu mai Merika, noda veilomani, veikauwaitaki baleti ira na caregivers, na, me cakava tiko nomu itavi, iko sa over and above, ni keda dau cakava sara ga na yalona me loma, veitalia mataka. O iratou na tiko mai Igiladi, o ira na veiqaravi tu ina Pasifika qo, o iratou na peacekeeping tu mai na Middle East. And kila, me datou excel tu in one spot na sevens, e sa da raica ga kea tale ga na veivakalougatataki ni Kalou. Da lako tu to the, qo sa micro level tale. O dau qorea tu ga na levu ni kakana, na vegetables e tu ga qo ena every market stand i Viti, sega ni leqa na kakana. Sa dina sara ga, e? Ni sa da vakavukiti vuravura, eda qai rai lesu tale mai Viti, da qai raica na kalougata e tiko na noda vanua, e? Da sega ni vakaloloma tu, kevaka e so mada ga e leqa na nodra bula beka vakailavo, se na bula beka eda sotava tiko qo, era na tiko na veivuke vakaveiwekani, e? Isa. Vaka da kidacala ga vaqo, sa kele mai dua na lori, sa tala mai dua na taga niu, e? Dua na kau vudi, sa mai biu. Keitou mai biuta ga qo, kemu tata levu, keitou sa lako sara. E, da raica ya na isema ni veiwekani e tu dina tu. Ena sega ni yali rawa. Da veivakauqeti kina na veitalanoa nikua, vei keda na iTaukei, eda veirogoci tiko na bogi nikua. Koya sara ga meda veiuasivita na veivakarokorokotaki, me levu ga na noda veilomani. Ni da raica tiko na veitalanoa makawa, na itukutuku makawa e dau vakadikeva tiko mai o Lavo, na turaga ni Nabukebuke qo. Dau vakadidike ga vaqo o koya, raici au ga mai, kaya ga o koya, isa, o keda qo eda veiwekani ga. Keda qo da veiwekani ga. Io. Sa qai dau tukuna o koya, keda meda kakua ni veivala, meda kakua ni veibataka dua na ka, na itutu, se na ilavo, se na ka vaya. Ni keda eda dua ga na vuvale. Dua tale na ka au via tukuna, Bulou, e? Na gauna tale ga au curu mai kina na UN, e tiko na matai ni vica na macawa mo cakava kina e so na courses. Qo na mandatory courses qo meda cakava vakataka na safety, na ka kece vaya, e. E kidacala na yaloqu na gauna e play-taki kina na recording na keimami vuli mai kina. Na veimataqali tamata kei na nodra dui accent. Kila na accent va-China, va-Japani, va-Bulgaria, va ko era veivakavulici tiko mai, vaka-Aferika. E dua na, koya, e dua na ivola au se qai raica wale ga qo, e vakatubura sara ga noqu rarawa. Me dua e vakalewa tiko na nodatou kavetani ni timi ni Viti, e. Ni vosa tiko vava, sa dodonu. E a gona na indigenous voices. E dua na marama sa vola toka vei iratou na rugby union, na gauna dou sa vei-interview-taki kina, dou vei-interview-taki ina iTaukei language. Era kai Varanise, era vosa ga vaVaranise, okay? So na gauna dau vakalewa tu na nodra English na tamata on Facebook. Dau tukuni vaqo, kua ni da vakalewa na nodra English. Baleta ke dua e sega ni rawa ni vosa vavalagi vavinaka, o koya e kila tale tiko dua na language ko a sucu mai kina. Eda kua ni maduataka na noda vosa vavalagi. Ni da sa lai vola na noda masters, na noda PhD, na nodra itavi, na noda supervisors, me ra vakadodonutaka na noda volavola vavalagi on paper. So kua ni leqataka ya. Io. Sa. O kila meu sa gadreva mada i keda, tou na ia tiko na ka qo ka keda na mataka. Vinaka, vinaka vakalevu sara noqu marama. Ni mai ra ga ni mai tini ni daru veitalanoa. Au na solia tale qo dua na gauna vei kemuni kevaka e tiko e dua, se so ni vinakata mo ni vakavinavinaka vei ira, se era veivuke beka na nomu veika ni vuli, se na nomu tukutuku se beka ni vuvale, o ni vinakata mo ni vakabula kina, qo sa soli vei kemuni. Mo ni, nomuni vosa ga se dolea ga na vakavinavinaka vei ira, o ni a veivuke yani se o ni a salavata tiko ena nomu vuli, Doctor Wini. Vinaka vakalevu. Noqu vakavinavinaka vakalevu mada ga vua na Tamada mai cake, na Kalou, baleta na ka kece e masulaki, koya qai dolava na katuba, solia na vuku, na vakasama, me da rawa ni rawata kina na ka da tadra tu. E sega ni salavata tiko vei keda na sega beka ni rawa na ka da saga tu. Noqu vakavinavinaka vua na noqu lewe ni vale, dua na support levu tu i kea. Me yacova tu na siga nikua, na support ni noqu cakacaka ina noqu cakacaka tiko qo, vata kei na nona dua na turaga qo me sa na knight-taki beka o koya me Sir. Au vakavinavinaka vei kemudrau na platform drau cicivaka tiko qo, one of a kind. Au sega tale ni kila e dua na platform me tiko vaqo me da veivosakitaka kina na noda kawa iTaukei, sa qai vo ga me document-taki na sessions. Na noqu vakavinavinaka vei ira kece na vukei au na vuli, o ratou na tolu na ganequ. Vata kei rau na noqu sisters, o Kula sa tiko mai Niusiladi, o Litia. Vata kei ratou na ganequ Seveloni, Soa, o Waisea, vaka kina o ratou na Nainoca family. Na ka kece qo e sega ni da rawata mai dua na koroi, e noda duadua ga, vaka me family thing tu, me mataqali thing. O ratou mai na koro. Ratou mai na koro, nodratou dau support mai na ivilaca. Veivakayaloqaqataki. Vaka tale ga kina na FAB scholarship. Sa momo sara ni sa mai yali na FAB ya. O ratou na tu kina PS, o Radilaite, na nodra dau veivuke tu vei au na gauna ya baleta na scholarship. So, vata kei Adi Alisi, e Kubua, Adi Alisi Vudiniabola. E rau tu vata mai Niusiladi, keirau vuli vata tu. O, so na gauna qai lako i nona rumu sa pack tu na iyaya, sa tukuna o koya, Nana Wini, tiko vata kei rau na makubu, mo sa lesu tale i Viti. Ia so na gauna o koya, au curu ga i nona rumu, okay Di, au sa lesu tale i Viti. Iko sa na qai study duadua tiko mai, meda veivauqeti tiko, e. Vata kei ratou na weka kece, o ratou o Va Waqa ni Sanini, e dau lako yani Brisbane, na veimaroroi, o rau na Drodrolagi i Niusiladi. Sa levu na kawa e tu kina meda vakavinavinaka. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara Doctor Wini, Kakai, na nomu solia mai na nomu gauna nikua, na nomu ciqoma tale ga na neitou kerekere malumalumu mo ni gole mai, totoka levu sara ka keimami vulica nikua, sinai vinaka neimami noke, ena neimami mai rogoca na nomu italanoa, keimami veidredrevaki, era mamarau tiko mai na veiwekani, vakauasivi ratou na tauvu mai Lau, sa ratou nanamaki tiko me ratou na raica na dictionary vou, e sa na qai volai yani vei ratou. Ia, vinaka vakalevu sara. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei na vuvale na Nainoca. Me yacova tale na gauna tarava, na qai tovolea mo na qai veitaratara tale yani ena dua tale na veitaratara mai muri ena vuku ni vatavata qo, au na qai tukutuku tale yani na nomuni matanikatuba. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka. Vinaka, moce mada, moce. Isa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na nomuni solia tiko mai na nomuni gauna, meda mai rogo italanoa tiko ena yakavi vinaka nikua. Da marautaka sara na nona mai tiko ena keda maliwa o Doctor Winifereti Nainoca, e marama ni Naivilaca, mai Rewa. Da marautaka sara ni mai wasea na nona italanoa ni nona vuli, na nona cakacaka, totoka vakaoti na veika eda mai rogoca, na veivakauqeti. Sa vica qo sa ra tukutuku mai ni ra sa vinakata me ra vuli tale. Baleta ni sa veivakauqeti tiko o Doctor Wini nikua ni rawa ke tiko vei keda na kena yalo, me da rawata o keda na turaga marama iTaukei. E sa volai mai qo na keda idivi, na yalo e tu vei keda, sega ni suka i muri. Da cakava e dua na cakacaka, da solia na yaloda dina taucoko. Na vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina, mai Amerika, mai Niusiladi, Australia, mai Europe, mai China, mai Japani, na veicakacaka kece eda cakava eda kilai tani kina. E rogo ka boi vinaka na kena irogorogo baleta ni da tamata dau cakacaka, tabu saka yani, e? Ia, da marautaka sara na veitalanoa vinaka nikua. Keimami sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka na veitokoni tiko mai ena vuku ni talanoa ni yasana o Rewa. E levu sara na ka da vulica, na isema ni veiwekani ki na yasana vakaturaga o Namosi, da veitalanoa kina macawa sa oti, nikua sema i Ra, sema tale ga i Kadavu, na veivanua i Tailevu, da raica kina na veivanua kecekece qo, eda vuvale vata tiko ga, eda ka bibi ga me levu na noda veilomani kei na noda veitokoni. Keitou sa vakamoce tiko yani Hawaii, keitou sa vakavinavinaka ena isema nikua, ni moce, ni moce mada. Naka. Naka.